chef cook. Daming chip cook, oh. Newly hired. Oh, Import. sisig. Wala kaming line. Wala kaming lemon. Wala kaming kalamansi. Bakit nga wala yung ano, lemon? Yung onion. Mamaya na yan. Mamaya na yan. Last na yan. Ah, last na pala Dapat yan. palutungin mo pa ng konti. Palutungin pa. Bang, putok. So guys, oh. May iba pa. Bilo-bilo. Sabiran. Kilo. Gulo-gulo pa dito ang pwesto namin. Tinamaan pa ng bagyo. May konting natira. Yeah, baby. May cellphone pa dito. Oh, Boss Edwin, oh. Boss. Ah. Ito yung interior designer. Hindi pa lang na, plano pa lang, napahirapan na kami niya. Maligo ka mo kasi. Alam mo, wala ka ng kinuha space. Sayang. Oh. Ipa-chunk ko yung ano niya. Shoes. Eh, yung mga winter. Na guys. Kanaas na ni kanaas. Sizzling. Asa ang sizzling plate? Pero no. O ka. Gawas. Oh. Sisig. Oh. Patayin. Ihalo ang ito sili, Bombay, oh. So, mayonnaise. Ladies' choice. Sandwich spread. Wow! Sisig na ba to? Sisig na lang. Orange. Mana? Lemon. Done. Kuan. Itong biasong. Limonsito. Wala? Okay. Hindi na yung dangagan ano eh. Woo! Ayos. Sisig. Sige.